Kameruje się. Cześć, to Sławomir. Cześć, Kajra. Dzisiaj Śląska Karuzela gości w Parku Śląskim. Jest z nami szefowa, pani prezes. Cześć, to Witajcie. Sławomir. Cześć, tu Kajra. Dzień dobry, pani Agnieszka. Chcieliśmy się dowiedzieć, jakie dzisiaj nas wspaniałe atrakcje czekają. Słuchajcie, bardzo się cieszę i witam Was serdecznie w Parku Śląskim. Park Śląski to ponad 500 hektarów zieleni i strefy różne. Tu każdy znajdzie coś dla siebie. To są świetne miejsca, aby w strefie leśnej nacieszyć się naturą, posłuchać ptaków, pooglądać roślinność. W strefach rodzinnych aktywnie spędzić czas. Miejsca na rolki, na rower, na wszystkie inne atrakcje, które Państwu przyjdą do głowy. Więc można spędzić czas na Elce. Jechaliście już Elką? Nie, jeszcze nie, właśnie. Chętnie Ja się serdecznie wybierzemy. zapraszam, bo miłość na Elce też się zdarza. Cieszy to nas jest miejsce wielce. na pierwsze randki często, więc myślę, że na pewno duża atrakcja w Parku Śląskim. A zdarzały się tam jakieś oświadczyny? Oświadczeń jeszcze nie, ale wszystko przed nami. Myślę, Oczywiście, że że tak. możemy to zmienić, także serdecznie zapraszam. To podpowiadamy, że tak powiem, przyszłym żonkosiom. Wiecie gdzie. A proszę powiedzieć, które miejsce w parku jest pani ulubionym? Oj, miejsc tych jest bardzo dużo. Ja akurat jestem z pobliskiego osiedla, więc jako dziecko spędzałam tu bardzo dużo czasu i na fali, i na tanecznych kręgach, gdzie działy się imprezy, eventy muzyczne, także bardzo, bardzo wiele tych miejsc. No i tutaj mamy Śląski Ogród Zoologiczny, skansen, planetarium, Ojo. Stadion Śląski, także atrakcje nie tylko na dzień, ale i na spędzenie fajnego, atrakcyjnego weekendu. Kochani, odwiedzajcie, wpadajcie, zwiedzajcie. Wszystko dla każdego. Widzimy się. 500 hektarów. Kto to kosi? Oj, mamy od tego specjalne firmy i wyszkolonych pracowników, natomiast no, jesteśmy większym parkiem niż Central Park, dlatego ja teraz, Wow! Przebiliśmy Amerykę. dlatego ja myślę, że ja wracam do papierów, bo roboty papierkowej też jest w parku bardzo dużo, a zostawię Państwa w najlepszych rękach, jakie mogą być, żebyście mogli zwiedzić i poznać uroki całego naszego parku. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Idziemy. Cześć, to Sławomir. Cześć Daga, witam serdecznie w Parku Śląskim. Daga. Miło, cieszymy się bardzo. Dzisiaj słyszałam, że nas oprowadzisz, opowiesz o tych wszystkich atrakcjach. A jest które o czym nas czekają. opowiadać? Chcemy wszystko przeżyć. I w słuchajcie. ogóle zobaczyć od razu Wszystko z góry. sprawdzić. Zaczynamy od miłości na Elce. Dobrze. Okej. Cieszę się wielce. My tym bardziej, można być staruszka, 53 lata już, ale tak naprawdę sprawna, żwawa i ma wiele do pokazania, także zapraszam. Słuchajcie, ja się nie spodziewałam, że na Śląsku jest kolejka. W ogóle z gondolą. No przepiękne widoki. Przepiękne widoki, możemy podziwiać je na trasie ponad 2-kilometrowej tak naprawdę. 2 kilometry, 2200 nawet bym powiedziała, bo każdy centymetr ma znaczenie. Także Prawda, Kajra? Także naprawdę jest co podziwiać. Jeśli chodzi o kolejkę Elkę, to ona cieszy się tak naprawdę bardzo dużą popularnością wśród wielu osób. Tak jak już wcześniej wspominaliśmy, zakochani również korzystają z tego miejsca. Mamy świetne eventy, jak na przykład walentynki i tutaj można gdzieś tam pod kocykiem przyjechać i podziwiać park w zimowej aurze. O! Także tak, jak najbardziej. Jeśli chodzi o kolejkę Elkę, no to ona 53 lata ma już, natomiast wcześniej były to 3 linie. Teraz mamy odnowioną tylko tą jedną, ale to jest kwestia czasu. Przymierzamy się dosyć takim szybkim tempem do budowy 2 kolejnych linii. Jedna z nich to będzie Wesołe Miasteczko Planetarium, druga Planetarium Stadion Śląski. Teraz na tej Elce możemy podziwiać przepiękne widoki, tak? Stadion Śląski. Teraz Legendarny. legendarny, tak. A teraz dodatkowo Narodowy Stadion Lekkoatletyki, więc naprawdę warto. Z tego co kojarzę, koncert wasz był na stadionie. Że był Tak, i mieliśmy Sylwester, zaszczyt. żeśmy nawet frunęli, prawda, helikopterem, żeby zdążyć z jednego miasta Zakopanego do tutaj na stadion. Więc Wielki zaszczyt, że mogliśmy tu wystąpić. I... wielki. No za w ogóle byśmy w domu grali, no nam na Śląsku. No, jest to bardzo miło. Bardzo. Śląski jest gościnny, Park Śląski też jest gościnny. Świetny obszar piknikowy. Można skorzystać z wielu atrakcji. No teraz jesteśmy troszeczkę już po sezonie, natomiast
śniadanie na trawie, piknikowe, rewelacyjne miejsce. Będziemy za chwilę mijać ogród różany, 35 000 róż, więc naprawdę w sezonie przepiękne miejsce, tam też koncerty, więc mam nadzieję, że uda nam się jakiś wspólny koncert tam zagrać. Bardzo chętnie. Świetne miejsce właśnie i do spacerów, i do piknikowania, bo ten obszar jest naprawdę ogromny, piękny. Po lewej stronie, może trochę opowiem. Po lewej stronie kręgi taneczne. Na pewno pamiętacie czasy świetności kręgów tanecznych, gdzie odbywały się świetne kulturalne imprezy, koncerty. Kolej linowa Elka to i gondole, w których tutaj teraz jesteśmy. Tak jak się mówi, Park Śląski na każdą pogodę, więc czy deszcz, czy słońce, gondola zawsze jest do dyspozycji. A oprócz tego 30 naszych kanap, które możemy podziwiać za okna póki co. Też rewelacyjna przejażdżka, tylko trzeba uważać na buty. Zdarzały się przypadki, że szukaliśmy zgubionych pantofelków, więc tutaj jak najbardziej zwarto trzeba trzymać te nóżki. Kolejka Elka tak naprawdę jest w skali Europy jedyną tak długą kolejką nizinną, To więc jest bardzo długie, 2200 to jest w ogóle na nizinnym terenie, to naprawdę to jest. Będzie rozbudowana o fantastyczne linie, te takie najbardziej oczekiwane zoo śląskie i będziemy mogli wtedy całe zoo podziwiać z kolejki Elki. cudnie. Myślę, że pingwiny też na tą okoliczność wyjdą ze swojego basenu i nam pomachają. I to jest taki, no, gdzieś tam walor dodany, tak? Oprócz tego, że spacer po parku alejami jest piękny o każdej porze roku, no to można go jeszcze dodatkowo podziwiać właśnie na przyjażdżce Elką. A płytą dzisiejszego odcinka jest Teresa Werner. Sekret miłości. Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Dzisiaj Śląska Karuzela gości w przepięknym Parku Śląskim. Powiedz w ogóle, skąd pojawił się pomysł założenia kolejki w takim miejscu w parku? Kolejka ma już 53 lata. Ona gdzieś tam była planowana od samego początku jako taka dodatkowa atrakcja. Musimy pamiętać o tym, że nasz park ma 70 lat, tak? I tak naprawdę jest to pierwszy obszar, który był poddany rewitalizacji. Jeszcze w czasach, gdzie wcale to nie było takie modne, gdzie Śląsk był czarny i kojarzony w określony sposób. Tutaj właśnie był ten początek Zielonych Płuc Śląska, gdzie ludzie, nie tylko z miast sąsiadujących, chociaż jest świetnie położone, bo to jest zbieg 3 miast, Katowice, Chorzów, Siemianowice Śląskie, to przyjeżdżali tutaj ludzie naprawdę z całego Śląska, bo to była właśnie ta oaza spokoju Zielone Płuca Śląska. I potrzeba kolejnych atrakcji. To tak jak w życiu codziennym. Trzeba słuchać gdzieś tam głosów społeczeństwa i dążyć do tego, żeby budować właśnie dla nich. A skąd nazwa Elka? Elektryczna linia, kolej linowa. Nie będę oryginalna, chociaż muszę powiedzieć, że przez nas pieszczotliwie nazywana jej wysokość Elka. O, jak ładnie. jak ślicznie. Tak, myślę, że zasługuje na to miano jak najbardziej, no ale tutaj ta historia tej naszej Eli, Eleczki, Elżuni jest, no niestety. Kolejka funkcjonuje nieprzerwanie, faktycznie od 53 lat? Były przerwy. Kolejka do 2008 roku jeździła w tej starej wersji, gdzie były krzesełka. Mogliśmy je tam na dole podziwiać. Wspaniałe miejsce. Warto chociaż na sekundę usiąść. W perspektywie naszej też jest, żeby powstało właśnie Muzeum Elki i te takie stare elementy zostały zachowane. Pamiętajmy o tej historii, bo ona buduje to, co jest teraz. Miała przerwę blisko 10-letnią. W 2013 roku została ponownie już właśnie w tym kształcie, który teraz jest, oddana do użytku. Ale co widać, że ten park wspaniale się rewitalizuje i w ogóle, że cały czas robicie coś nowego. Więc to jest, i że cudnie, że w ogóle z Eleczki można to Można podejrzeć podziwiać trochę. wszystko, tak naprawdę, słuchaj, nie dość, że można podziwiać piękną zieleń, wiadomo, że o tej porze roku ona nabiera przeróżnych barw, Ale no to też można również budowy podziwiać. Ale tutaj tak? w ogóle mi się to kojarzy totalnie z Chicago, nie? To były te kukurydzy, tylko w Chicago. tak, w Chicago. tak. Ale w ogóle generalnie, faktycznie ten park totalnie kojarzy mi się również, tak jak
jak Z mówiła Nowym pani Jorkiem. prezes, z Nowym Jorkiem. Ale jest dużo większy, Tak. także przebijamy Amerykanów. Tak, przebijamy ponad 530 hektarów różnej, tak naprawdę różnych stref, no bo i aktywnej, i leśnej. Już niebawem, dzisiaj właśnie ogłaszaliśmy, pokazywaliśmy projekt budowy kąpieliska Fala. Była to kultowe kąpielisko, gdzie wszyscy się zjeżdżali. No niestety w pewnym czasie nie starczyło finansów na jego modernizację, więc no zostało zamknięte. Wchodzimy w nowy etap, tworzymy kąpielisko na nowo. Obszar ponad 4 hektarów, Wow. wspaniałe baseny, strefy i dla młodzieży, i dla osób starszych, i dla rodzin z dziećmi, i piękny basen widokowy, gdzie będzie można podziwiać panoramę i całego parku, i właśnie sąsiadującego osiedla. Wow. Pięknie. Naprawdę robi to, słuchajcie, wrażenie. Jak oceniasz, ile czasu jeszcze potrzeba, żeby ten cały projekt był skończony? Tak naprawdę chcielibyśmy w okresie mniej więcej 3 lat zakończyć modernizację parku. To bardzo szybko. Bardzo szybko, ale już teraz na terenie parku jest 6 różnych inwestycji rozpoczętych. Właśnie mieliśmy ogród japoński, też przepiękna inwestycja. Też jest przewidziany taras widokowy, kaskada wodna, miejsce wyciszenia, więc oczywiście japońska roślinność nasadzona, wszystko poukładane tak jak powinno być. Mamy przepiękną świątynię Petrycha, która też jest obecnie remontowana. Później takie już techniczne aleje, remont alei czy też polderu przeciwpowodziowego, więc te prace już po części się toczą. Wkraczamy z nowymi pracami właśnie kręgi taneczne i remont całych kręgów tanecznych. To są kręgi taneczne, to jest fontanna? Wielki obszar faktycznie w formie kręgu. Z tyłu są kolumny, taka też bym powiedziała, troszeczkę może bazylika, taka kolumnowa, otwarta i tam zawsze się odbywały wszelkie koncerty i to było takie kultowe miejsce, jeśli chodzi o wydarzenia. Okej. Przepiękne, natomiast też wymaga modernizacji. Właśnie chcąc zachować ten charakter taki kulturalny, montujemy tam też oświetlenie i na stałe nagłośnienie. No to czekamy. Więc myślę, że to będzie takie miejsce, które faktycznie się sprawdzi i na nowo będzie gromadziło tłumy na koncertach. Już bez maseczek. Oby. Oby. Kochani, na mnie największe wrażenie zrobiła Elka. No na mnie skansen. Słuchajcie, naprawdę park cudowny. O, jeszcze nasza pani prezes jest. No słuchajcie, ja mam nadzieję, że dzisiaj was deszcz nie zastanie, natomiast Park Śląski jest dobry na każdą pogodę. Parasol, koce piknikowe, żebyście mogli do nas częściej wpadać i Super. popiknikować. Super, dziękujemy bardzo. Patrz, i mamy sobie siąść na czym patrz, jak pojedziemy do O, Warszawy. i butelka to będzie też nam jest, flaszka, bimberek. przypominało. Super, dziękujemy Doskonale. bardzo, kochamy. Obiecujemy, że Eko. Obiecujemy, że będziemy korzystać, słuchajcie, i taka cudowna atmosfera, gościnność tylko w Parku Śląskim. Powiedz, czego wam życzyć przy takiej wspaniałej atrakcji, jakim jest Elka? Żeby jak najszybciej powstały 2 kolejne linie i cieszyły wszystkich. To tego wam bardzo serdecznie życzymy, a my, Dziękuję ponieważ pięknie. mamy jeszcze niedosyt Parku Śląskiego, to widzimy się z wami już za tydzień. Do zobaczenia.